Tere, head kuulajad! Algab järjekordne Vilja podcast. Tere, Indrek! Tere, Timo, ja tere, head kuulajad! Ja täna on 10. märts, kell on 9.17 ja ma arvan, et praegusel ajal on eriti oluline üle öelda, et mis ajal me seda salvestame, sest infot tuleb uksest aknast ja turud on hästi nii-öelda volatiilsed ja just see jutt, mida me räägime, et mis ajakontekstis on praegu, ma arvan, ikkagi väga oluline. Ja natukene huvitavalt sümboolne ajastus, sest et meie saade tähistab tegelikult peaaegu täpselt 2-aastast juubelit, et see oli siis, kas see ei olnud mitte üle homme 2 aastat tagasi, kui algas Eestis isolatsioon ja siis meie otsustasime hakata seda saadet tegema. Jah, kuskil nii ta oli, eks selle saab ajaloo annaalidest välja otsida ja et eks mingi tuleb ka siin nii-öelda tähtpäevi hakata tähistama, aga ma arvan, hetkel ei ole nagu see aeg, et hetkel on maailmas nii-öelda kurvad sündmused käimas ja mis siis mõjutavad ka seda, mis viljakaubandusest nii-öelda toimub ja ma arvan, et kõik on näinud, et kuhu need hinnad on roninud ja mis mool need hinnad ka kõiguvad, et ärevad ajad, kui on maailmas, siis nisu hind läheb üles, see on nüüd nii-öelda vana ütlus, aga täna võib öelda, et see nisu hind ei lähe ainult üles, et ta tuleb vahepeal ka päris palju alla tagasi ja raps samamoodi. Ja eile näiteks esimese 2 tunni, kui rapsi päeva sisene ampitud üle 50 eurot. See on see maailm, kus me täna nagu elame. Jah, et siin tundus nüüd ütleme kusagil suvest saadik, et kui uus normaalsus ongi 10 euroses päevas käia üles alla, siis et kui nüüd on nagu matif muutub ühekohalise numbri, siis tundub, et turul pole nagu midagi juhtunud. Täpselt, et see aga nii ta on, aga ma hakkame Indrek ikkagi võib-olla sealt Ukraina poolt pihta ja võib-olla sul on nii-öelda täpsemat infot, et mis seal toimib, mis seal ei toimi, kas ma saan aru, Ukraina sadamad on nii kinni, kas Vene sadamatest tuleb midagi välja või on seal juba ka kõik nii-öelda keelu all või nii-öelda mingisugust kaupa juba liigub siis Ukraina poole pealt vagunitega Euroopa suunas, kus ta siis võiks nii-öelda välja minna või Euroopasse jääda, et mis see logistika pealt on, mis toimib, mis see toimib? Ukraina sadamad on kõik suletud ja mineeritud ja sinna on laev uputatud, et takistada laevade sisse sõitu ja nii edasi. Et selle isegi kui sõda lõppeks päeva pealt, siis oleks, et isegi kui sõda lõppeks päeva pealt, oleks nende nii-öelda sadamate uuesti tööle panemine päris keeruline ja aega nõudev töö. Ukraina puhul ma arvan, turg arvutab täna küll, et USA-gi ei tule sealt midagi välja. Lisaks sellele on Ukraina kehtestanud ekspordilitsentsid, mis küll tegelikult ei ole sama, mis ekspordi keeld, et nad tegelikult tänasel hetkel on see litsentsi saamine ainult formaalsus. Ja Ukraina mais kaupleb siis üle Poola piiri, tegelikult ka üle Rumeenia ja üle Ungari piiri Euroopasse. Aga see võimsus, mida sa sealt saab vedada, vaata teatavasti Ukraina on sama Vene raudtesüsteem nagu Eesti, aga Poola ja Ungarid on juba Euroopa raudtesüsteem, et sa pead ümber laadima teistesse vagunitesse. See võimsus, mida teha, on võib-olla ainult mõnisada 1000 tonni kuus kokku, isegi kui nüüd Ukraina poolt kõik peaks töötama. Et see kindlasti ei leevenda seda auku, mis meil Mustas meres on tekkinud, et teravilja auk on teatavasti 2 miljonit tonni kuus. Ja Vene sadamates täna laadimine käib. Et tegelikult paperi peal on ju Venemaaga võimalik täiesti äri ajada praegu. Et viljakauplejad praktiliselt ükski neist pole sanktsioneeritud. 170 pangast on sanktsioneeritud ja ainult 7, kui ma ei eksi või oli 9. Tegelikult ja on võimalik kaubelda, aga nagu kirjutamata seadusega need, mis teevad selle väga raskeks. Ja Venemaal on siis praegu toimumas selline areng, et sadamad laadivad Iraani vilja, mis on varem kaubeldud ja seal siis teatava riskipreemia eest on nõus laevaomanik minema ja maksmine on kõige keerulisem osa, sest pangad ei taha näha ühtegi dokumenti, kus on vanast peast Iraan, aga nüüd ka Venemaa, et see ei tee seda asja lihtsamaks. Aga kuidagi pidi see asi käib. Ja me ütleme, et on võrdluseks selle asja, et kui sa võtad nüüd nii-öelda tänase, ütleme mitte tänase, võtame siis eilse nisu hinna, siis see nisu hind peaks peegeldama Venemaal sees rublades põllumehe jaoks hinda 50 000 rubla. Aga Vene põllumehele makstakse täna 17 000 rubla.
ja see on noh, et seal on see ise ette kujutada, et seal on nagu kolm korda vähem saab ta kätte just tänu sellele, et reaalselt seda vilja väga välja viia ei saa ja siis tänu noh, selle raha eest on alati võimalik leida ka mingid panganduskanalid ja laevaomanikud, kes seal on nõus laadima. Aga tundub, et Venemaalt ja Venema siis kehtestas üleeile võttis vastu seaduse, kus ta keelab enda kaupade ekspordi, aga ta jättis täpsustamata täpselt, mis kaubad. Ja täna on oodata siis vähemalt on lubanud tulla täna ja põllumajandusminister on võtnud kaks korda eile sõna ja öelnud, et teravilja peab ikka olud on alvad ja me peame teravilja väljaveo keelama. Mis kõlab usutavalt? Ma arvan, et naftat ja kaasi nad ei saa, aga teravili miks mitte? See võib tulla nüüd Venemaalt, et sellisel juhul me seda kätte ei saa. Noh ja siis üks niisugune naljakas seike eilsest, kus Putin ja Türgi president Erdogan rääkisid telefonist ja Putin siis telefonis lubas 30 väikest laeva nisu Erdoganile. Et tundub, et Venema turul on nüüd uued viljakauplejad. See võib juhtuda ka nii, et see Vene vili hakkabki nagu seda kaudu liikuma, et kui Putiniga toru otsa saad, et siis on lootust midagi saada. Vaata Venemal vilja tegelikult ta on ikkagi rohkem, kui nad ise ära tarbivad, aga see, et see on need uued kaupleid on, vaata, mingi hetk võib leuamegi sinna, sest vaata, kui nad naftat ja kaasi, see on põhimõtteliselt poolriiklikud ettevõtted, niivõrd kuivõrd, aga viljakasvatajad siia maani ikkagi on olnud suures osas eraettevõtted, et seal riik on oma käe sinna ajanud siis läbi raudetransporti, mille pealt on siis oma mandi võtnud. Nüüd on viimased aastad olnud ka see eksportimaks, aga ma arvan tänases valguses, mis seal Vene majanduses toimub, see, et see toidu hind seal võimalikult madal oleks, et see on nende jaoks ka nagu täna eriti, eriti oluline. Ja vaata, mis seda nagu maksmist puhutab hindek, et siis tegelikult me olemegi seal tagasi, kus tegelikult kõik ju viljalepingud nagu ütlevad, et see, mida teiegi ju kirjutate. Kuidas saad vilja eest raha? Cash against documents. Dokumentid ja saad cashi võtta. Maksekanalid on Venema suurusel riigil võimalik tekitada, et maksad halvemal juhul. No, Iraani maksed liikusid ühel hetkel läbi Hiina ja läbi Hiina valuutar on mimbide ja pangakomisjon oli küll Hiinas 10%, aga mis see 10% maksta pole, kui sul on põllumehel ja turuhinna vahe on kolmekordne täna Venemal. Ma arvan, et see leiab nagu tee. Ise küsimus ongi, et mis mehanismiga ta hakkab tulema välja. Ja vanasa võib ka juhtuda, et kuna praegu on ikka olukord veel nii värske ja ainult eskaleerub on ju, et võib juhtuda, et nad mingiks ajaks tõmbavad pidurit oma teravile ekspordiga ja siis otsustavad jälle uuesti avada. Et eks see ühel hetkel tekib ka USA-gi vaade. Aga vaata selle vana saagiga nüüd ongi siin ka põllumeeste seas küsimus, et keimel sõda käib, Ukrainast ei tule midagi välja, Venema kehtestab siin ka järjest erinevad piirangud asju, nendega ka kauba tegemine on raskendatud. Miks hind alla tuleb? Ma ütleks, et hind tuleb alla. Ma ütleks, et hind on ikkagi 100 eurot kõrgem, kui ta oli 2 nädalat tagasi. Aga see meeletu kõikumine, eks, et siukene 30 eurosed päeva liikumised üles alla. See nagu näitab seda, et turuosalised, kes seda hinda kujundavad, nad ikkagi, nad ei oska, ka neile puudub nagu, nad ei oska arvata, kas õige niisu hind on 350 või 450, et selles ampluaasta seal käib meil. Ja siin tulevad jälle, kuna vaata siin, ütleme see 450 tase Matifi puhul on ikkagi selline nagu ikka täiesti uus tase. Et see on ikka veel nagu võibolla 2 astet sellest eelmisest kõrgest kõrgemale. Ja vaata, seal tekivad meil järjekordselt täpselt samad küsimused, mida me siin sügisel arutasime sinuga, Timo, et kas hakatakse kokku hoidma, kas tarbija muudab käitumist, kas läheb vähem prügikasti. Mida mina ootaks on, et kõik Põhja-Afrika, Araabia riigid, kellel on turvavarud, täna ei ole mitte ühtegi põhjust osta $550 nisu neil, et söö oma varusid, et just selle jaoks on ongi mõeldud ja oota ussak ära, kui saad. Et ma arvaks, et siin võivad tulla lihtsalt sellised dünaamikad ja seetõttu see nagu võib selle vanasaagi hinda ongi väga, väga, väga kõikuv. Vanasaagi hinda on tõesti nüüd kõikuv. Ma siin vaatan just tegelikult graafikut, et kui meil 24 sõda pihta hakkas, siis hind üles läks, aga samas 24. sulgemine oli
oli 315 eurot siin jooksev teine futuur, siis tipus me käisime ära siin 424 ja me ei vaata märtsi järgi enam, et kaupa ei tehta, et see on nii-öelda mai 22. Siis aga viimased kolm päeva, et me võtame nüüd viimase kolme päeva kauplemised, seitsmendal oli meil tipp, oligi 424 ja eilne põhi oli 362,50, sellest 10 euri nii ole kõrgemalt me sulgesime, et teha, et see hind läks nagu väga kiiresti, väga kõrge ja nüüd on see ka nii-öelda rahunemine tekinud. Ja tegelikult mida näitas ka eilne usta, et kui jah, paljud ütlesid, et see on nagu väga sündmuste vahene, siis tegelikult ju kõige selle valguses, mis täna toimub, usta ütles, et USA-s tuleb välja nüüd tänu sellele rohkem maisi ja soja, aga nisuga tõmmati pigem tagasi. Et kuigi igal pool mujal on hinnad väga kõrged ja USA lootas, et tema saab siis nii-öelda rohkem oma nisu nii-öelda müüa, mida neil laovarudena on nii-öelda piisavalt, siis seda tegelikult täna nagu näha ei ole ja mulle pigem nagu tundub nagu see, et need samad laovarude ehitamised ja strateegilised laovarud ja et riikidel on need olemas, aga need on olemas nii-öelda toidu vilja jaoks. Et sa saad oma nii-öelda saia leivapetsi nii-öelda kätte, et see turvalisus on olemas. Ja. Aga millegi jaoks nagu turvavarusid ei varuta, on loomasööt. Ja täna, äkki on loogika selline, Timo, et toiduvilja saab sööta ka teha, aga vastupidi ei saa. Vastupidi ei saa, ei nõus, aga ma arvan seda, et see nii-öelda loomade söötmine on see, mis on täna nagu võib-olla suurema nii-öelda küsimärgiga all, et saiapätsi sa pead nii-öelda sinna poodi viima loomadega täna. Kas või võtame see sama seasektor on ju see, kus hinnad küll natuke nüüd kerkivad seal, aga kus meil ka Euroopas on selgelt nii-öelda ületootmine olnud siin viimased päev aastat, et see nagu tegelikult meil kokku tõmbamise kohti on nagu päris mitme tegelikult. Vaata, olukord ka muutub, et oleks ju niimoodi, et olukord püsiks, et siis nagu turg ühel hetkel loksub paika, aga pilt kogu aeg muutub, et siin alles selle nädal alguses Bulgaaria, Rumeenia ja Ungari ähvardasid ekspordid lukku panna ja et siin on nagu seda protektsionist tõstab pead, et ma arvaks, et siin kuna rahuliku vett meil küll eesi paista. Ei, rahuliku vett kindlasti ei ole, siin nagu muidugi need kõik valitsused siin nagu sa ütlesid seal, võtame kas Ungari, ei ole minu arust kavalamat valitsus kui Ungari valitsus, kes kehtestas ju siukse nii-öelda seaduse või reegli, et kui sa eksportid ja mitte siis nii-öelda kolmandatse riik, siis kõik kuhugi riigist välja ka EU siseselt, et siis sa lähed oma lepinguga, lähed valitsusse, valitsuse juurde või riigi juurde ja riigi ütleb, okei, tore leping, aga nüüd me võtame omale 30 päeva aega õigust öelda, kas me võtame sama hinnaga selle kauba endale või mitte. Tänaste turu kõikumiste juures nagu... Ja täpselt. Päris huvitav. Ja see kõik hullem on see, et ei müüa ega ostja ei saa ka force majeure teavitada selle alusel, et õtegu ei ole ekspordi keeluga. Aga vaat see ongi, ütleme, see läheb nüüd natuke juriidikaks, aga mõned nagu tõlgendasid seda niimoodi, et see ei ole ekspordi keelt, mis läheb force majeure alla. Ei ole eksportan. Sa saad eksportida, aga teatud tingimused. Igasugused asja üritatakse, aga ma arvan, et need pikas perspektiivis nagu kestma jääd. Sellises nii-öelda keskkonnas ei ole võimalik seda nii-öelda kaupa teha, et see on ka nagu päev selge. Kui me räägime, et vanasaak on käinud siin 100 eurot, ütleme või ütleme isegi 170 eurot ülesse ja 100 eurot alla ja et see kõik, kui meil on meeletu, siis uus saak selles valguses on olnud nagu väga palju rahulikum, et kõikumine on olnud mõnikend eurot ja vanasaak on ühel hetkel läks muutus isegi 85 eurot kallimaks kui uus saak, siis ta on jälle 65 eurot, et see vahe kõigub väga palju, aga USA-gi hinnad on ikkagi rohkem paigas ja võibolla, kuna see USA-gi saagi ootus tegelikult globaalselt täna püsib ikka veel väga hea. Ja USA-gi pilt ju tegelikult igal pool maailmas on tõesti, tõesti hea. Täna nagu see suur mure, et Ukrainas ei saa nende põllutöid teha, et see on nagu suur mure kindlasti, aga kui palju see hea pilt mujal maailmas seda suudab ära kompenseerida, et ma arvan,
päris suures osas nii-öelda suudab. Et, ja kas see nii-öelda üle 300 nii-öelda matib selles valguses, no, kui jätkusuutlik see nagu on. Muidugi, mis täna nagu veel toimub nii-öelda poliitilisel tasemel, et, et vaadatakse seda, et, et see põllumajandus on oluline, et meil need toiduvarad on olemas ja järjest rohkem nii-öelda raha sinna põllumajandusse nii-öelda suunatakse. Võtame, kas või Hiina just teatas ju jällegi, need, oli nende enda rahas seda ei jõua ümber arvutada, see on huvitav kursiga, aga et, et jällegi et toetada oma nii-öelda põllumajandussektorit, et ise rohkem nii-öelda kasvatada. Ja ma arvan seda, et, et see nii-öelda boost, mis praegult nii-öelda antakse nende kõrged hindade juures, et et seda, seda me näeme siin aasta kahe pärast, seda, see tootmine, ma arvan, kasvab ikkagi nii-öelda jõudsult. Jah, et noh, on vähe kohti, kus või on teatud kohad, kus on võimalik tootmist kasvatada eelkõige just Venema, Ukraina, Brasiilia, Argentiina, et Euroopas teatavasti väga palju ei ole võimalik külvipinda juurde võtta ja Euroopas, noh, ma ei tea, ma arvan, et see talustaldrikule on äkki läheb nüüd sahtlisse, aga, aga et, noh, see nagu tahaks vähendada pigem. Aga tulles nüüd Ukraina kevadkülvipinna juurde ja Ukraina põllumehe juurde, siis tead, mina Ukraina põllumees vaata täna pidi olema maailma suuruselt kuues armee, et nad on endale nii palju virutanud seda vene metalli kokku. Ja need on nii kõvad mehed, et mina küll ei arva, et nad ei külva, et põllutöid ei sega ju tegelikult keegi Ukrainas teha. Et ma arvan, et seal on pudelikael, mis võib tekkida Ukrainas on kütus ja et noh, et vaata, nad on annud kuigi palju kütust armeele. Aga tundub, et nagu praegu on nagu Ukrainas nagu riigi mõistes ei ole ka mingit suurt kütusekriisi ja et ma paneksin oma isikliku panuse selle peale, et me näeme Ukraina põllumeest külvamas ikkagi suures osas. Ja noh, talikülv on ju kõik maas, nisu ja õliseb need on maas, et see nagu väga palju ei tohiks mõjutada. Nad on nii-öelda maas seal küll, ma arvan, kõiki põllutöid nagu kindlasti ära ei tehta, aga kindlasti ma olen sulle selles osas nõus Indrek, et me ei saa öelda nüüd, et kõik jääb külmamata, et me tõmmame kogu selle nii-öelda koguse, tõmmame nii-öelda USA-gi nii-öelda supply and demandist nii-öelda maha sealt Ukraina poole pealt, et see, seda nagu kindlasti mitte. Et, Ja noh, ja kui me võtame nüüd üle maakera, noh, siis tegelikult nüüd see on nüüd küll aasta, kus on nagu hädasti on vaja suurt globaalset saaki ja varast ka veel. Et no, kunagi varem pole see nüüd nii kriitiline olnud, et ma ei tea, võibolla teise maailmasõja aegu ei oska kommenteerida, aga vaata, et nad peaaegu võrreldavad, sest et siin on nagu reaalne näljahäda oht ja pigem just kuskil Afrika poolel. Aga kui me võtame tänas olukorra, siis noh, mina tahaksin nüüd teha küll siuks ametliku avalduse, et talve risk on möödas, et paneme sinna veel 10 päeva ilma ennustust sisse ja ma ütleks, et sellega oleme nüüd ühele poole saanud. Pinnases on niiskus hea, terves Euroopas, terves USAs. Noh, teatavasti on maailmas üks väga põuane koht ja see on Maroko, Hispaania, aga noh, nemad ei ole nüüd globaalse kaaluga asjad. Ja igal pool mõjal on asjad nagu tip-top, et noh, pöidlad pihku, et nüüd on noh, tundub see iga-aastane kuuma lainesuvel, vaata, mis meil siin tuska teeb, et annaks nüüd nii, et sellega oleks korras, et siis oleks nagu juba, ei olekski võibolla hullu väga. Ma arvan ka, et nagu väga hulluks, mina ka ei usu, et see asi nagu väga hulluks läheb, et need asendusi on võimalik siin seal leida täna, mida, noh, see outlook on nagu hea uues saaks, täitsa nõus. Ja tegelikult, mida täna ju arutatakse, see Euroopa nii-öelda rohkem tootmine, no tegelikult on võimalik. Praegu on ju arutelu see, et võtta kasutusele neid maid, mida muidu ei lubata nii-öelda üles sarida, kas või ajutiselt, aga see arutelu on olemas. Täna käib USA's arutelu nende samade biokütuste üle, et kas me nagu tänases nii-öelda sõjaolukorras peame nii palju maisi sinna biokütustesse nii-öelda ohama. Et täna tegelikult poliitikutel mina ütleks on need hoovad olemas, millega need nii-öelda hinnad alla tuua. Ja täna tegelikult need see kõrge nii-öelda viljaentsi nii-öelda pörside peab. No olge mausad, see ei ole veel nii-öelda poelettidele jõudnud. Ma arvan, et kui see poelettidele hakkab jõudma, mingil hetkel ta kindlasti jõuab, siis tegelikult poliitikutel need otsuseid on nii-öelda võimalik teha, mis need hinnad nii-öelda kiiresti allatuks. Ainult rõhutaksin siin kuulajatele, et vaata, kõik see asi, mida me praegu räägime, see on nagu nii-öelda tänase olukorraga seotud. Ja et noh, me ei tea, vaata, kui see olukord eskaleerub edasi,
et mulle meenub, kuidas mulle augustikuus helistas Andres Lindam ja küsis, et kuule Indrek, et siis kui Matis oli 300 täis, et kuule, et ma ütlen mulle, ega 500 ei tule. Ja siis mina ütlesin, et 500 küll ei tule. Ja aga ma vaatan, nüüd enam ei julge öelda. Ja noh, tegelikult ma ei tea, siin on ikkagi on võimalik vaata, et me nagu see sõja esimene faas on täies oos käimas, aga me just praegu siseneme sõja teise faasi, mis on Venema versus Lääs. Ja võibolla ka Hiina versus Lääs, et kus me on, no siia maani pole olnud mingit reaktsiooni sanktsioonidele ja kõike see on alles tulemas. Et me ei tea, kuhu see olukord eskaleerub ja jõuab, et noh, siin on võimalik vabalt, et ükskõik mis numbrid. Aga kui olukord jääb umbes selliseks, nagu ta täna on, et sõda toimub Ukraina raames, siis jah, on, ma arvan, see on kõik nagu pädev, mis me rääkisime. No, täpselt ja see sama, mis ma nii-öelda saata alguses ütlesime, et oluline on üle öelda, mis kuupäeval, mis ja ka mis kella ajal me seda salvestama hakkame, sellepärast, et seda infot tuleb uksest aksest. Ajad on nii-öelda ärevad, võimalusi on nii-öelda ühes ja teises suunas liikumiseks ja ma arvan, nii-öelda, kui nüüd siia Eestisse tagasi tulla, siis Eesti põllumehe seisukohast, no, mina ütlen seda, et oluline on nagu see, et kindlasti mitte neid nii-öelda väga kõrged indu nii-öelda raisku lasta, sest ega meil on, noh, on senaariumid, mis viivad meid veel 50-100 eurot hinnas üles, on vabalt senaariumid, mis toovad meil siin 50-100 eurot seda hinda alla, et lihtsalt kalkuleerida seda nii-öelda oma hinda ja kas täna nii-öelda see hind on hea või halb, et eks iga üks ise peab nii-öelda otsustama, aga kõrged hinnad on nagu kindlasti ajaloolises mõistes. Just. Aga saate lõpetuseks ma siis ütleksin ühe edasi ühe üks asja, mida ma kuulsin ühelt Ukraina vilja kokkuostjalt, et ta ütles, et teatavasti täna siis kohtuvad Ukraina ja Venema välisministrid Türgis, et see vilja kokkuostja ütles, et Ukrainas nüüd on käibel kuuldus, et Venemaal on nüüd uus nõudmine Ukraina suhtes, et Ukraina täielik, lisaks kõigele muule tuleb nüüd nõuavad, et Ukraina täielik detraktorifitseerimine. Okei. Okay. Meil on uus peaval, on liiga palju traktorid on Ukraina peal laiali, mis need tehnikat laiali veevad. Selge. Ja, okei, okay, aga loodame siis, et järgmine saade tuleb rõõmsamates toonides. Ja, loodame ja tõmmame tänase saate kokku. Tänud kõigile kuulamast ja järgmise korrani. Tänud edega.